Emotions ran high on Saturday as the Silawan family finally brought Christine Lee to rest. The funeral convoy left the Silawan residence in Lapu-Lapu City, Cebu past 12 noon. Grief filled the Santo Niño de Cebu Mactan Parish Church, and when the teenager's remains were brought to her final resting place, it was too much for Christine's mother. The murder victim may have already been buried, but the family is still crying for justice. Justice lang kasi karumaldumal ang ginawa sa anak ko. Grabe, as in, hindi ko matatanggap. Kung nakikita nyo na lang kung ano ang ginagawa niya, talagang masakit. Bilang isang ina, hindi ko matanggap. So kailangan ko ng justice. Justice lang ang hinihiling ko. To rub salt into the wound, the teenage suspect in the brutal slay has been released from the custody of the DSWD due to technicalities. Local prosecutors say he was arrested without any warrant. VACC founding chairman Dante Jimenez disagrees with this move. He even challenged the NBI and the PNP to take part in the investigation. Nung una, akala ko masaya ako. Di ba, Carlo? Akala ko masaya ako. Pero ngayon, nakita ko yung litrato, nakita ko yung mga latest development. I condemn this kind of situation. I condemn it. Please, kayo mga nasa mga agencies na yan, work together. Work your acts together. Hindi ito pwedeng kanya-kanya. But Lapu-Lapu City Police Chief Limuel Obon says there are plans for a tripartite investigation that will be carried out by the NBI, the PNP, and the Public Attorney's Office. Also, PAW will come in. Magiging tripartite investigation na ito. Para hindi we respect sa position ng NBI, but we are jointly conducting further investigation.